tinggi talabi basusun itulah kata Firaun lana ke Nabi Musa menanyakan pangkat jo sombong dado jo sarun nang gagal ayo jude jo cenge ala bali parwa Firaun nyato rasikapi perintah turun dari Jibril mau si Firaun dari negeri Mesir Busa utang babai jangan
panan busu apa pirapo kapinta kababauju Panyimpang tangga khusus kakito katukang pitua umum kakito katukang selawe kito bapitua di mano tampe pitua dilape alasan tidak ota lagadang lawa julaha Manci andai nanci galak banyak galeme juga lemak naci bercampur ciri caca obai itu lena banyak disambung dua mama
yang tak senang malam lah bajago pulo odulang timbago pajorong oi nambagu gua juo lima mungkin rang disiko mambik jadi sumando mungkin bana mungkin jo jando lah barana limo ada na hisapan tu na coba pe kusoi amusi berbilo eka salah sai nene bana salah sai sanjo lupa dikaru orang panjalo nene la sapan tu nene coba pe kusoi amusi berbilo eka salah sai nene bana salah sai sanjo lupa dikaru orang panjalo Allah desa galuh Allah desa ngeni Allah dari hal kami Allah de badu rantang lana mua panjang nambagu badillo dillo Allah kadi tuku anjojo sato tambang Allah de jolak Allah de joga man Allah de ba Allah rasul Allah de
mana ciri giginya? Desa panjang tali baru akak jual senanyo. Mulailah batu cengan lagam yang hitam dicarinya. Di zaman merdeka tu meninggalkan perkedua. Di Nurbaya Joanna mama pulang ke Bako. Sabana santiang mengajinya santiang pulau. Lada sayang desa ngene. Apa sayang enjo? Apa cak? Itu dah. Sambalado dia kirin so.